Hmoob Mes Kas rov qab muab ib tug poj niam Hmoob Nplog uas yog ib tug nav loob suab qab zib coj los mus tso liab qab tsuas saum Facebook thiab TikTok dua lawm thiab no lauj. Es yog nej leej twg xav pom no ces ntaus lej ib tuaj, yog tsis xav pom no ces ntaus lej ob tuaj thiab no na. Tab sis mas hais txog tej ntawm no no ces nws yeej tsis ua li cas lawm, nws yog lub tham ma das lawm xwb, vim tej ntawm no ces yog nyiaj dollar xwb no na, hais txog nyiaj nws nyiaj xwb no na. Yog yuav muab hais ces nyob rau niaj hnub tam sim no nyob txawv teb chaws mas lawv yeej ua tej nam lab qiab li no rau neeg ntiaj teb saib lawm xwb, lawv yeej tsis khe li los no na, tsuas lawv muaj nyiaj xwb no na. Mas nyob li ntawm qhov peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas muab coj los mus tso li no ces peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas los lawv muaj ntsis qia dub li ntawd thiab, lawv muab coj los tso ces twb tso pom tsis tas thiab, tso pom me me xwb, lawv tseem muab xab tij kawj thaiv thiab tseem muab nplaws li ntawd lawm thiab no na. Es yog li ntawd peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas yog nej muab coj los tso ces nej txhob qia qia dub lawm thiab no na, yuav tsum tso pom kom tas tas thiab thiaj li yog zoo saib thiab no na. Qhov ntawd no ces kuj lam muab tham ua fab nim thiab xwb no na, es nej sawv daws txhob xav li cas thiab. Nyob li ntawm peb cov niam txiv neej no ces peb yuav hais li no. Tab sis mas nyob li ntawm cov niag poj niam no ces lawv twb ho hais li no thiab no na. Txhob de dua liab qab, koj muab tso tawm, thooj plaws teb chaws mus txog twg luag tej paub tag. Tus twg los xyab tias pom ntawd los loj ncaj ncaj, tus ruam ces thuav ho cov ntse ces luag yeej nyiam. Ua tsaug hmo ntawd uas koj tsis muab thaij ci. Es nej sawv daws xav hais tias txoj nkauj txiv neej hu tau mob siab dua los yog txoj nkauj poj niam hu tau mob siab dua li ntawd thiab no na, es nej ho comment tuaj qhia li ntawd thiab xwb no na. Mas nyob li ntawm qhov hais tias ua li cas peb cov ntxhais Hmoob Nplog los poj niam Hmoob Nplog no pheej raug raug tias cov Hmoob Mes Kas lawv muab tso duab thiab tso video lab qiab nyob rau saum Facebook thiab TikTok no ces tej ntawm no ces yog lawv li teeb meem xwb, peb yeej tsis paub kiag li no na. Ces yog li ntawd lawv tso ces peb ham tsis saib xwb thiab yuav ua cas thiab no na. Yus tsis saib los twb nyob ntawd thiab no ne, txav mus qhov twg los thaum twg los yeej tshwm nyob ntawd thiab. Mas yog li ntawd nej cov hais tias tsis xav saib no los ua twj ywm thiab no na, kaw nej cov qhov ncauj thiab tsam nej qhov ncauj tawg thiab no na. Ua ntej hais tias yus yuav pom li no mas tsis yog ib qho yooj yooj yim kiag li thiab no lauj. Yog koj tsis yog nws tus hluas nraug, nws tsis yog koj tus hluas nkauj los yog nws tsis yog koj tus poj niam ces koj yeej tsis lam pom yooj yim thiab no na. Yog li ntawd hnub no lawv muab tso lawm ces saib twj ywm xwb, koj tsis nyiam saib no los ho muab nplov tawm mus xwb no na. Yog li ntawd tij laug Pes kuj yuav tsis tso video rau nej sawv daws tau saib thiab no na, vim rau qhov tias Facebook thiab YouTube lawv tsis pub tso thiab no na. Qhov tseem ceeb los tij laug Pes kuj yuav tsis qhia tias nws yog leej twg thiab, tej ntawm no ces tsis zoo qhia no na. Vim rau qhov tias tij laug Pes yog ib tug neeg hais xov xwm ua dog dig thiab no ces yuav muab tej no coj los tham qhia ces tsis zoo tham thiab no na. Ces li ntawd nej mam li mus nrhiav xwb ces nej yeej paub tias yog leej twg lawm. Hais li no xwb ces hais txog nyob li ntawm tej niag teeb meem zoo li no no ces niaj hnub tam sim no ces nws zoo li kev lag kev luam li ntawd lawm xwb no na. Zoo li hais tias koj nqis peev ua luam tej no xwb ces thaum tau los kuj tau kam lais thiab, thaum tsis tau kam lais los kuj poob peev me ntsis thiab xwb no na. Ces hais txog nyob li ntawm cov ntxhais niaj hnub tam sim no, cov poj niam niaj hnub tam sim no ces txog txij lawv kab los mus ua li no, lawv kab los mus tham li no ces lawv yeej tsis ntshai xis hais no na. Vim rau qhov tias lawv twb tseem tau ntau tshaj li qhov hais tias lawv xis hais li ntawd lawm thiab no na. Lawv muaj vaj muaj tsev, muaj tsheb loj, muaj saw kub coj lawm ces lawv yeej tsis khe li lawm. Tej ntawm no txiv neej pom tas ces txiv neej haj yam muaj siab xwb no na. Nws tsis yog tias sawv daws pom tas sawv daws ho yuav ntxub los yog li cas no na. Sawv daws pom tas mas sawv daws haj yam muaj siab, haj yam xav pom ntxiv thiab xwb no na. Es nej tsis txhob xav tias nej muab lawv tso li no tas kom lawv xis hais no, tab sis mas ua li no ces haj cav yog muab lawv khos xa nas thiab xwb. Ua li no tas mas txiv neej mas ua tus twg los xav pom xav hlub lawm tiag lauj. Ces yog li ntawd ces txiv neej haj yam nkag coob los mus rau lawv lub neej xwb no na. Nej tsis ntseeg cov poj niam no ces tom qab nws raug tso tas li no mas nws lub xov tooj mas nrib nrib nreeb nreeb xwb. Txiv neej mas nkag mus coob kawg rau nws lub neej, mas haj yam tau tus txiv zoo tshaj thiab no na. Tsis tas li ntawd ntshe haj tseem tau cov niag mos mos ab xwb thiab no los kab. Mas yog li ntawd nej tsis txhob xav hais tias nej ua cov poj niam nej yuav tau dab tsi, yeej tsis tau dab tsi li no. Li no ces haj cav tseem yog muab lawv khos xa nas kom hais tias lawv haj cav tau tus tshiab xwb thiab no na, haj yam tau txiv neej coob xwb thiab no lauj. Nej sim saib niaj hnub tam sim no seb cov ntxhais tias lawv tham Hmoob Mes Kas mas lawv muaj nyiaj tshaj plaws no lauj, los muab tsheej teg nyiaj loj li loj tuav ntawm tes nplawm rau ub rau no coj los mus suav li ub li no xwb. Lawv tuaj mus nyob rau Vias Cas no, lawv yuav mus txoj hauj lwm lawv yuav mus ua dab tsi ntau na? Tuaj mus ua tej lub niag hab me me lossis tuaj mus muag khoom online li ntawd xwb. Tab sis mas twb tsis tau nto xyoo twb muaj tsheb loj tsav lawm, tsis tas li ntawd twb muaj av lawm thiab, twb muaj vaj muaj tsev lawm thiab, muaj saw kub loj li loj xwb. Ua dab tsi los hais txog nyiaj li nyiaj xwb no lauj. Qhov no ces yog Hmoob Mes Kas xa los rau lawv xwb no na. Mas feem ntau nyob li ntawm cov ntxhais 99 percent ces qhov tuaj nyob Vias Cas no muaj nyiaj muaj tsheb loj ces yeej yog tham Hmoob Mes Kas xwb no na. Ho cov hais tias nws yeej hais tias tuaj nyob nws yeej ua nws txoj hauj lwm tiag tiag no ces cov no mas nws niam nws txiv yeej muaj muaj nyiaj lawm, nws tsuas yog hais tias tuaj ua lag ua luam li ntawd xwb. Ho hais txog cov niag hais tias txom txom nyem li peb cov no es tuaj nyob tsev xauj ua dag ua zog li no es twb tsis nto xyoo twb muaj tsheb los tsav lawm no ces cov no ces yog Hmoob Mes Kas yug xwb no na, cov poj niam zoo li no na. Kom nej nkag siab li ntawd thiab. Es yog li ntawd thiab no peb kuj muab tham me ntsis ua kev lom zem li no rau sawv daws tau mloog li ntawd thiab xwb no na. Es hais qhov twg yog thiab tsis yog thov nej zam lub txim pub thiab. Es kawg no kuj ua tsaug rau peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas, nej kuj yog siab zoo kawg thiab no na. Muab xav los mas nej siab zoo kawg los xyov yog hais tias nej chim siab nej thiaj muab tso rau sawv daws tau saib xwb, mas qhov no kuj zoo saib thiab no lauj. Li ntawd leej twg tsis nyiam saib no los kuj txhob xav li cas thiab. Nej ho pom tau li cas thiab no ces ho comment tuaj qhia thiab no na. Mam li ho sib ntsib dua thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug dej dua liab pab koj muab tso tawm.